Choi chani bo siya, sini to bwsa. Ike ta bo udo sa cha maliya, tang maliya, ma chaliya, hwnkhe sila ha hai hata. Ma jak thui bo siliya. Norok khe o para ni borok na? Ha, para kya? Boroni? Oh, nok khe Moitulung hareni, hareni ta. Norok khe chini takhuk okra Santi Joy Jamatia norok le hamrwna ni muchung. Haro muchung hi chwng. Haro muchungo. Mani rang 200 ri ro. Norok tama tama rok phaikha? Mairung serba, hwnkhe kaslai koru kangthang. Hwnkhe o habai sar kaslai kangsa khe kwrwi jaba, ang chukjaya ba. Norok le bophorok o koktwma bophorok khwnalaimani? Omo, omo. Tabok media chak bwle omo. Aphuru sio na? Aphuru mobile o phaima nukgo, hwnkhe ma kalaila. Hwnkhe omo ba hathai sibla Moitulungni. Hwnkhe bono tak rang 200 rok phaijak kha. Hwnkhe bai sibla mairung rok phaila hwnkhe ang bono kaslai ko. O chwrai school thangni kaslai habaisa kuphur kangsa. Hwnkhe gasa sur kangsa, kaslai tei habaisa yaktwi bara bo ha bara phano khalang twi hi. Hwnkhe khwnawi naisuk twi hi roni phaijak kha. Phungo na, tabok? Ang busuk kha. Kaslai koro hai, chini le bara tisajak tongo ba. Hwnkhe mairung le bai. Aboni swkang norok saimaya na? Samaya. O media rok nugwi si. Aphuru sini bumantra bo su sai khna re, chwng Moitulungo phai tong phano. Moitulung dogan chwng phai, apha sajaya ba siya ta, hwnkhe. Acha, acha. Baisa mairung serba, tobla hwnkhe amle no hathi pa chwlang chwng rang 200 toi phejak kha. Norokni khuktwi bo chwng khwnalaisinai. O Moitulung kamini amchaini bororokno nwng tamo message rwna muchung, hai hwnkhe ba norok harini bororok no, harini lukuni borok nwng tamo message rwna muchung? O chini takhuk okra Santi Joy Jamatia ni bagwi nwng borokno nwng tamo kok sana muchung? Ang ba borokno bo, ang do tini bo 200, bo 100, bo mairung serba kheno Moitulungni para borok bo rolang thung, o hari para ni bo rolang thung. Makhuk. Makhuk Moitulung joto je khwnanai, omo hai kheno rw phaijak khe ang le chukmaya ba 200 phano hwnkhe bobo 100 phano rw phaijak khe ba chawaya de ba. Joto no kwrwi, aphano tai kwrwi bising tai se kwrwi bo le. Hwnkhe chwng le kwrwi kwrwi hwn phano, kaham kwrwng ba buini haba pha thang phele rang 100 phano rw phai ma o. Mairung ser tham phano rw phai ma o, 100 mairung no phano rw phai ma o. Hwnkhe ba hai khe no joto no rw phaijak bai. Bwsa bole khorok tham khorok bwrwi tongmani, o nok kichik misik aswk nok kichik misik. Hwnkhe kaham kwrwng phano ba chwngbo mairung kwrwi bo siya, rang kwrwi bo siya, bahai khe chalai, bahai khe nwnglai bo chwng siya ta. Abono talai hai khe hwnkhe ba. Tai si bipor khe no hwnkhe ba, bo bai chalai tongma si, talai bwsai si tangmani ya. Bwsai si asol ble, bwsai hapha phuar khe bwhwi ba tangma o, bwsai si phuar man kwrwi hwnkhe ba. Bwrwi borok bo bahai khe tangma sinai, hwnkhe ba bono no, joto no, chini ponchayat ni borok rok, baire borok rok phano je khwnanai rok phai jabai lang thung. Acha. Hwnkhe ba bo puisa mala hwnkhe ba doctor pha thang mankha. Bwhwi bwsa bo bai se chalai tong di. Buma phano pha buma randi tongjak masa buri. Hwnkhe bono ama nwng song chalai tong di, chwng doctor puisa ma hama thang lai sinai pha hoja ma ya de ba. Hwnkhe ba taisa de hawi. Tabok mase as kati mase saya phala ago mase chipha de yaro hawi. Tao to masing si, masini kwsa to onek dakti hamne hamya bole, onek jora nangnai. Bwhwi phala bo sak sung twi tukuwi mai khurcha mandro hwnkhe bwhwi haba thangwi mai misung kwlang phala bo mai khurcha mandro twi tuku mandro khe wngkhe haya de ba. Hwnkhe bwhwi kaisa pha tangma o bwsai tangma ya phano. Acha. Hwnkhe bono nini sinimung rok ari? Ani khe bumung Dono Devi Jamatia. Nwng khe tamo rok phaikha? Ang khe mungsa khaiya hai. Nwng tamo rok phaikha borokno? O rang 100, kaslai kol kangsa, rang 200 si. 200. Mairung bo? Mairung rok phaiya ang kaslai. Buri no ang busuk no chwlang thung hin rok jago. Hwnkhe chwrai school dress kangsa rok phaijak kha. Kaslai habaisa hwnkhe o sur phano kwchangma ba thulang thung hin rok phaijak ma si. Ang omo hai khe siyani ta hai khe phaijak ma si. Nwng le tamo rok phaikha yong? Borok no nwng tamo rok phaikha? O kaslai kor kangtha. Hwnkhe o hathe no gasa kangsa rok phaikha. Hwnkhe o habaisa kangsa. Hai tongphuru rok chungjaknai rok phaikha. Tai chukjaya ba mairung serba rok phaijak mankha. Nini sinimung khe? Ani bumung de? Sabita Rani Jamatia. Kami? Harebari. Nini bo Hare na? Acha. Belai belai hambai da norokno, hakhe chuba phaimani bagwi.